Dito sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiun mo sa DZGB. Pingkiun mo! You're so hot, teasing Mga helang kangatay, arugan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para na yung tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga pangenot na butika nationwide. Yan tabi mga tukang ang Liver Aid Silimarin Capsule. Maray na hapon tabi sa Indogabo sa alas 3:32 oras po sa Pilipinas sa mga tugang dito sa tuyang programa. Congratulations giraray sa mga winners. Duman po sa ginibong Ibalong Street Presentation kaso Banggi. Maugma pero inabutang kita ki ano yan matanga kaso Banggi pero magayon tabi so naging mga performances kan mga kaya lang dapat igwa talaga kipipilion na matibay ha. Ulitong ko lang po ini na mga winners tabi para sa Ibalong Festival Street Presentation, mga special awards, Best in Music and Sound, third place Pulang Anggi, second place Tribo Orobanwa, first place Tribo Sinag, Best in Costume, third place Tribo Ostik, second place Tribo Pulang Anggi, first place Tribo Ligaw. Ang Best in Street Dance, third place Tribo Ligaw, second place Tribo Bicolnon, and first place Tribo Pulang Anggi. Best in Ritual Interpretation, third place Tribo Ostik, second place Tribo Ligaw, first place Tribo Pulang Anggi. Yan. Ang overall winner tabi mga tugang na mga major awards iyo taban mga minasunod 200,000 pesos para sa second runner up Tribo Bicolnon, 300,000 pesos para po sa first runner up Tribo Ligaw, and champion iyo po 500,000 pesos para sa Tribo Pulang Anggi. Congratulations tabi sa gabos na mga winners natin. Yan po sa ginibong Ibalong Street Presentation kaso Banggi. Ngunyan pong Banggi, igaman ki Bini concert dyan po sa aeropuerto. Adyan gigibon yan sa Old Airport, mga tugang kang Legazpi City. Okay, sige. Good afternoon. Happy second birthday kay Dazel Kaisen Batalier Orozco from Mama and Papa. Thank you po. Okay, sige po. Happy yan, sige dali lang. May mga iba padigdi kitang mga tatawanan kidoon na mga ano yan mga listeners niya to. Ngunyan tabing paghapon in Sabado, anong pitsa ngunyan? Pitsa sa is ngunyan ano? Pitsa sa is tabi kan bulan mga tugang na September. Ngunyan bagas, ngunyan sa aga po antibispera kan fiesta sa darag. Ngunyan na September 6, antibispera po kan fiesta mga tugang sa Daraga Albay. Sa agang Domingo, September 7, iyo po ang bispera kan fiesta. Pag Lunes, pitsa 28, iyo man tabi mga tugang ang kwan, iyo man tabi ang kapistahan pitsa 8, September 8. Lunes yan, iyo man tabi ang kapistahan kan Our Lady of the Gate Parish, Nuestra Señora de la Forteria.
Tabi yan, mga tugang ang kwan, ang pero di ko aram kung ang parada, di ko aram kung may parada. Ano kaya ang latest diyan sa Daraga Albay kung may schedule na parada sa aga tabi na Domingo? At usually ang parada po diyan pinagigibo po yan pag pag bispera, mga tugang kang ano ini, kang Pasko. Ay sorry, kang fiesta. Bispera po kan fiesta. Kaya ano yan tabi, may kwantabi, may baka sa aga dito aram. Di man kaya kami nakareceive kay ano man na invitasyon, may kinaraman sa siring na bagay, ha. Pero baka dyan na saga na hapon igwa o pag-abot mga tugang kang Lunes na mismo yung kapistahan po kan Our Lady of the Gate Parish. Okay? Good afternoon po kay Juditic Engineer Karen Sarsa Estola. Keep up the good work. DNR. Yan. Good afternoon po sa tuya tabi na Juditic Engineer na may birthday. Ngunyan pong aldaw. Ha? Kaso, garo kaso hapon ito na Biyernes na hapon, may na-receive akong text, pigahanap ko lang, may kwan po ako, may concern siya regarding sa, ito, baka yun ini, bako ini, may concern siya tungkol sa iyang namumutan, tabi, igwasang concern para po sa namumutan ninda. So nagtabag, ay, sus ko. Okay. Sige po. Good afternoon po. Grabe basura sa yun na. Hindi pong basura sa Balaguer na so latest po kaining report ni Joshua, pinadumanan na po ini kan Municipal Engineering Office, no? Sa pagitabi ni Engineer Montaliana, pinabisita na po ini, garo may aksyon na tabi nagigibuhon digdi. Kaya alat-alaton lang po nindo, kung so magiging aksyon, mga tugang kang sa tuya tabi dyan na, kang sa tuya tabi dyan na, mga kang sa tuya tabi na mga personahes kan engineering, kung paano tabi didiklag mga tugang ang basura dyan po sa Daraga Albay. Okay? O di sige. Halat-halaton tabi iyanindo. Pero ang hiling ko, makaskas na po yan. Pero ang ako supig suggest ko dyan, dapat gayon sa barangay, magtabang na para po mahali na, makaskas na mahali po dyan sa basura. Pero anyway, nag-aksyon naman po si Engineer Fiel Montaliana base duman sa report ni Jimmy. Ha? Kaya, halat-halato na lang po nindo, mga kababayan diyan po sa sa Barangay Market Site sa Daraga Albay. Okay? Alas 3:36 oras po digdi sa DCGB asin sa Pilipinas. Good afternoon po, Henry. Sain po sa office kang PYC Enterprises, ma-inquire po ako kay radyo. Aron po kay ni opisina po kan PYC Enterprises. Yaon po diyan sa yaon po diyan sa ano nga na pod kaiyan? Yaon po diyan sa Orosite. Yaon po sa may parte kan Barangay Orosite. Kung hali ka digdi sa aliw nga hali ka sa Albay Doctors, yan po na primero mong tiko pawala, yan po yan dyan. Hanapon na nido, PYC Enterprises, hanapon tabi si amigong Raul Nacalio, o kung bako man tabi si, si Madam Marisa, ang saya tabing First Lady. Tego dyan kibagong gadget palang kuya ni Min na pwedeng, gamito na cellphone. Ika palang ganun, na gadget na ang cellphone, tabi, pwedeng gamiton, mga tugang na pwede gamiton tabi na BHF, pwedeng loadan para maging cellphone. Grabe na daang pila sa Bini Concert dyan sa Airport Road. Iyo kasabago may post kami. May post kami kasabago. Aram mo, sikat naman talaga dako na data. Actually, ang sangunyan, kasabago pang aga, igwa na mga nakapila. Taso sa kuyang amigo, si Primong Cham, nagchat sa kuya.
pwede nga tabi Natanga niya ako tahalabaw niya ng pila. Garing nga para po sa Bini concert. Diyan pangbanggi yan, tabi, iling-ilingon nindo kung ano tabi ang magiging sitwasyon, tabi diyan. Iyo, kaya daw, so post mi kasubago, halaba ng pila po diyan sa, ano yan, sa aeropuerto, mga tugang kang kwan, kang old airport, tabi, kang Legazpi City. O, di alat-alato nindo tabi. Diyan hapon, kung mauli ka mo, tabi, gari, ang traffic dyan, medyo sarado gayod, ha, sa lugar na yan, ha. Hello? Hello? Ay, nawala. Sandali lang. Madali lang, Migo. Taso, nakuan so sa kuya. Nakuan so, sabi na, isaksako ini, ha. Para magkaigwa kita madali lang tabi, Migo. Ini kayang bining ini, paborito ini kan mga teenagers, tabi, sikat ini. Kaya, pipilahan talaga yan. Para, ano yan, para po sa entertainment. Kan sa tuya, tabi na mga teenagers, tabi, digdi po, mga tugang sa probinsya Kanalbay. May linggo data, isaksak mo na ini kimaray para makuan tabi nindo, ano yan? Para tabi nindo. Ano yun? May comment si Kong Joey Salceda. Former Congressman Salceda. Okay, sandali lang. Okay na? O sige na, pwede na tabi magapod sa tuya. Tabi ng mga listeners. Tabi, ha? Tigdi po sa tuya na kuhan, sa tuya na. Alright. Hello, good morning. Hello? Tinggal. Yes, sir. Good morning. Bakong ano na yun sa pag-asa? Ha? Sige na, sponsor. Ano? Ang airport ko, daran sa pag-asa. Oh, iyo tabi. Actually, sa airport road, haling Washington, maagis sa pag-asa. Nata po ito? Hindi ka ma-blood mo? Ha? Hindi ka ma-blood mo? Diyan pa itong banggi, mahiling daang, ay, maripapulan to sa pag-asa, di. Tadya na banggi, tama ba? September 7 and 8? Sa blood mo. Mahiling sa blood moon. Mahiling sa blood moon. Ali, May bitaran. di ba? Punduan mo ko, talato sunta ka. Pagkapon-tapon naman na bata, medyo pirot-pirot pa kita. Bakong hinabini? Pwede mo yan? Taring ba ni? Pero maray dami na perform ini styling ko ini bagasin kuan bagay ni sikat ini ng mga performers grupo nin mga teenagers. Kung sinabing bini, daraga pa yan. Iyo bini. Pero may albayano dalig di. Nasaro. May albayano lang saro digin na member. Sabi pa ga. Interviewon. Ano? Interviewon. Iyo. Sige, good luck. Okay. Sige, okay. Salamat, Migo. Yung mananggad. Sige do. Diyan na banggi, ano yan? Diyan na banggi, ano ini? Diyan na banggi, tama ba Kuya Nems? Diyan na banggi, mahiling sa blood moon. Mapudok ta sa pag-asa. Iyo talaga sa kwan iyo so kwaninda. Pero mahiling dadi di medyo maaga. Hello? Hello? Yes. Ang blood mo yan eh. So, 87 minutes. Ano? 87 minutes. Ano? 87 minutes na totality blood mo. Nandiyan na bangge. Iyo maaga ma-visible sa tuyang area sa Albay. Ano? Pizza out kaya nga ni isa. 7 na banggi, buda 8 na banggi. Oo. Tama po daw ako niyan sa pag-asa. Tayo po. Tabon, ano ang mahiling dyan? Pulang bulan? Nata nangyayari yan? Saro pa, simbag pang tagilid. Takudot nung tuwang hita mo. Okay. Iyo. Oo. Oo.
Okay, sige. Alright, thank you. Di, alam ko na, apudan ta daw sa pag-asa. Apudan ta daw sa pag-asa. Ano? Tabi. Kuya, dyan po ba sa PYC po? PYC Enterprises. Ika po sindang tindang piyesa sa radyo? Siguro may tinda sindang piyesa sa ano nga pud kan ano ini Kuya Nem so sa BHF radio po bako so transistorized radio igwasin da ka yan tabi ki transistorized radio no ay sorry so para sa BHF radio igwa yan dyan pa kung may papalitan pero gayud so transistor gari ba man bako Kuya Nem gari ba man pero mas mari ihapon na lang po nindo. Ang mga nababakalan na mga para sa piyesa transistorized radio, so mga ano yan, mga ano pun ka ini, electronics ba? Mga electronics, tama ba? Mga electronic supply. Yaw na yan dyan tabi. Diyan katabi maghapot. Diyan katabi maghapot tabi sa, ano yan, sa mga electronic shops. O yan po yan dyan, ha? Pero kung VHF radio, communication radio na ngaya over sabi baga, diyan po kamo sa PY Enterprises, dana po nindo si Bossing Raul Calio. Sabi lang nindo na nadangog ko ngaya po sa DCGB. Iyo po, tabi, ha? Okay? Yun ang tabi. O, nasabutan. Alright, ito. Sandali lang, may kasubago na aga, may pighatod po digdi ng mga ATM. May duwa pong ATM digdi na hinatod sa DCGB. Nakapangaran po kay Freddy Morante. Baka nag-antabay po si Freddy Morante pakikuan po nindo ako, paki-claim po, pakisabihan, mag-claim po digdi sa DCGB. Iwalat ko lang sa technician, pwede ka magtuktok dyan sa baba, iwalat ko lang sa technician. Dakul po ining mga nagkapira mga IDs ini, pero ang importante po ding ATM, may saro pa ay iba man. May mga ID pa ding iba, pero tabi ang laman kay ang may duwa tabing kuandig ATM sa magkasiblag na bangko. Yan, ha? O di ko yan, pag na may mag-inquire tabi, kung sa announcers booth, pakisabi na lang po kay Freddy Morante. Pakisabi na lang kay Freddy Morante, tabi, ano yan? Ano tabi? Payaw po sa DCCB, kasi may nagkatog sa pagdating babayi sa istasyon, hinapot ko sa pangaran, habo naman yan na magpataram kang pangaran, mga siguro pighato digdi mga 7 o 15 gayod, tanapurot niya daan dyan, de ko matanang ko sa niya napurot, so mga ATM, tabi, yan automated teller machines, card, basta hinatod po digdi sa DCGB ha. Ulitong ko tabi, si Freddy Morante, ang pangaran tabi kan duwang ATM, na yaong po digdi sa estasyon. Freddy Morante. Deko aram kung ano yan, deko tabi aram kung sain. Kung taga sain tabi siya. Mga tugang. Tapos usually baga ba Kuya Nems, dahil man kikuan, wara ki ano ini wara ki kuan, wara ki ang ATM dahil address usually ngaran lang iyang buda so card number. Okay? O di sige, shout out na lang diyan kay Freddy Morante. Kung saan ka man po bossing, ano yan, kung saan ka man po, pakikwa na lang ha. Paki-claim na lang sa DCGB kan sa imong ID. Magdraman po ikaki-ID para maaraman mi pong ikaan ma-claim kang ATM. Okay. Apudan mo na Henry sa pag-asa, tayo pa-explain mo sa blood moon. Silingon ta daw. Ang baka kayaan ma-develop ko yan ni Love Moon. Blood Moon. Dahil lang ha. Pag-asa, check natin.
Ganun, ang aram ko 7 na banggi and 8 na banggi. Sa agang banggi, buda tabi sa pizza 8 banggi. Tabi. Dali lang ta, ilingon ta ini na kun sa tabang pining makahuron ta dyan, mga tugang sa pag-asa, regarding dyan sa blood. Good afternoon. Good, ay, sus ko, ikaw pala ang duty ngon yan, Miss Alexis. Ay, ako. Oo, talagang pinagtatagpo tayo ng panahon, ano? Opo. Oo, Nakaaraw. hindi ko alam kung bakit. Ngunyan ka lang nag-upload na Sabadong hapon. Sabi kayan mga listeners, mag-upload ako sa imo, yan sa pag-asa, ta. Naghapot sinda, ta may news na nagluwas na may love moon. Love mo. May, Blood moon. ay, sorry. Pagod ako, love moon, blood moon da ato. Uyan, ang oras ka matapos kan duty mo? Alas 10 po. Ay, salbatana. Matangao na. Parang kayo ni. Blood moon. Tama ba sa nabasa kong news na sa agang banggi, September 7 and 8 na banggi. Opo. Mahiling ang digil sa Satuya sa Albay, Legazpi? Sa ngunyan, di man, di man cloudy, mahiling man gayudaan. Opo. Anong oras mahiling? Opo, pag arog nga niya na mag-continue, so arog ini na lang, mga diit-diit lang na clouds, ay ang time ng sumiling siya is between 11:27 p.m. Opo. Sa good, sa maximum eclipse niya talaga, so bilog na, Oo. mga 2:12 a.m. 2:12. Early morning po. Sa agang bangyang Buda, September 8 na banggi? Opo. Matangao na pala. Opo. Bata gusto ko takan mag-iling. Mahiling nga sir ang igwa kaya didi sa pag-asa telescope, mahiling so mga kairebaanan ko ide. Sa kamatangaanan niya ang kakayan dyan? Ay wara man. Off duty ka? May duty baga akong Monday na alas 6. Ayun Kaya di man ako mananggad, pwedeng ano? mag-healing niya ng alas 2. Pwede siyang mahiling na without telescope? Ay mahiling man po na maski wala telescope. Oo. Actually, di pa ko nakahiling ka na blood moon. Ako man, Kaso rin sir, nangyayari mga yan. picture man lang. Every how many years nangyayari yan? Ano man to, parang every 2 to 3 years. Ang aram ko kan love moon, blood moon pala na. Pagod ako, love moon, blood moon pala na nga po. Kaya ako na pa, anong love moon? Kaya nga, love moon sa naglog sa isip ko blood moon pala. Natay na po din yung blood moon. So ano kaya sir? So wavelength na nakaabot duman sa moon. So longest red man sana ang ganalilingadan so moon kaya ang man sana ang nahiling. Kaya gari may color red na nahiling. I see. Paano siya nagkakaigbang color red? Na nafi-filter kaya ito sir, so coloration. Kang moon. Naga-scatter baga sa sunlight. Igwa man baga kayang sunlight maski banggi. Lang, diit lang. Ang nakaabot lang, naga-allow lang so red wavelength ang makaabot. I Kaya see. discolor so moon. I see. Mga perang oras ang duration niya? Tomorrow night? Ano kaya ito sir? Kumbaga pag nagtuon bagang 11:27. May na yan, may color na pero dai pa so bilog na moon. Kumbaga naga-transition siya. Bali kang pinaka-iling na so bilog na moon ay pula is amoy ato so 2:12 a.m. I see. Okay. Ano di full moon ini? Naka-full moon siya? Nakabilog siyang full? Opo, sir. I see. Okay. Sayang. Diyan ko ta kumasirip sa pag-asa. Wala ka man pala dyan sa agang banggi.
Wara man ta habo kong mapirot sa ano bata may Oo. nag-promise ako na mag-upload da siya ng Lunes na 6:30. Dai ko ano. Baka na mo masimbag, may problema ka. Oo, kin makaturog baga ako. Dumang ko ta magayon maghiring sa puro kang Linyon Hill. And Sa babaw kang Linyon Hill baga. opo. Maglakaw pa siring duman sa Linyon Hill. Dumang ko magilim. Ngayon naman, Dai pa ako nakaduman ay sa balon. Linyon Hill. Nakadalagan Sa ka. kalayan kung ano. Nakabuking ka ni kaharayo. Yan pang para Linyon Hill madala. Waring matanga uno garing. Opo. Di pa ako yan naka Di ka nakasakat duman. ya. Pwede hindi ka magtugot si mama mong sumakat ka dyan na matanga. Uy, natalo talaga po na kungunyan talaga sa imo. Di ko arama. Sa mga listeners kaya, magapuna ako sa pag-asa, tamay blood moon. Opo. Ika pala si Juting yan. Pag ano po, pag Biyernes, Oo. Sagod, Domingo, Mm. kaya lang ma-out na ako ning alas 10. Tama dalagan ako sa Peña Francia Marathon sa aga. Pinya Fran, saan yan? Sa Naga. Sa Naga? Ah, talaga. Pagod ako, Opo. Pinya Francia Daraga. Pinya Sa Francia iba- Festival. Opo, igwa kaya sa aga, kaya sabi ko, ako, Ah. ma-attend ako. Pero dapat talaga, can-out ko. Sa aga pang alas 2 na hapon. Okay. Piglista ako sa mga schedule mo, tabi. Okay. Uy, salamat ha. Tabi, Miss Alexis. Opo, sir. Ingat ha. Ako pagod ako Apo. talaga. Love moon. Blood moon pala. Okay. Sige. Salamat. Sige Ingat. po. Ingat. Bye-bye. Okay. Hindi mo na ang Kuya Names. Ang pagkakataon talaga, Ang pagkakataon talaga. Sir, may pag-asa talaga, sir. May pag-asa talaga. Di ko nga naarap. Tinapot ko baga siya kang kasubang aga kung may pag-asa na mamuo ang LPA. Sabi ba nga kang pag-asa, di man niya nahali ang posibilidad. Awin na. Pagkagais, mata Sabado ngun yan. Saga ko yan, sa kumandawan, ma-exercise ako sa aga. Diyan sa Linyon Hill, tabi, ha. Blood moon po yan, hen. Kaya magayon po yung pag-ilingon. Kaya lang matangao naman ang gad. Diyo po, sige. Magpampo kita, maghiriling kita, ha. Matanga na yan. Aha, okay. Hello? Hello? Hello po? Yeah. Migo? Po? Makusugo ng feedback ang radyo mo, Migo? Tapaki, babae daw tabi ang volume kang radyo mo. Makusugo ng feedback. Hello? Ay. Grabe ang feedback, Migo. Paluhan mo ang volume, tabi. Ibalyo mo sa ibang radyo mo na lugod. Bayo-bayo pa. Nawala. Love pressure area. Yung nga na-speak up kung posibleng mamuo. Sabi nga kang pag-asa ba? Hindi naman, hindi maalis ang posibilidad. Puro kita kapil pagkapo-napo naman. Okay? O di, sige po. Di, pasensya na so nag-text ako. Di ko nakukuaso kanya. So, minsahe mo tabi regarding sa 41 years old. Natangayat mo yan mo sa linyo nila. Labo sa Boulevard lang ko na may nag-text kaya sa kuya. Napong ko do ito. Mahala ko ano yan. Makuha na kaya? Maalas 4 na naman. Hello? Po? Ano oras ka sabi mauli kayo? Ha? Ano oras ka mauli? Diyan ta, may meeting pa kung ganyan to, Daud. Nata? Magligay ka sabi. Ano? Magligay ka. Iyo nga ni. Karoon yan daw. Bata na ka na magligay yung Iyo nga ni. Oo. Pero kay ba, yan mo na yan. May solusyon na kita dyan. Ay, ano? Wala kitang solusyon dyan. Ay, solusyon. Ano yun? Naka-ready na yan. Mag-uroy ka sa paglakan ko sa
Hapit na sa imo. Sige. Bye-bye. Ah, sabi ni Angel Mostaza, BP, kaya man sa nangya, pinag-irestoryahan ka, kana kan mga parents sa ibalon. Ibalon? Ibalon gayon? Ha, duratonon ka daa. Kamu masyado wala. Ay, pick forward sa ko si Angel. Ibalon Central School. Ipasin mo po so skid kan chat message Henlex fans is going on. God bless all over the world, sabi ni Jeril na Aranya. Relax lang tabi, migo. Relax lang tabi dyan, amigo Jeril. Maparam na ako, kuya ni Mr. Maparam na ako, talas 4 na. Makuha na ako, tagari. Sisi punon ako Kaya tabi, sisi punon ako. Okay. Anyway, mga tugang, mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning, sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Sandali lang. Tanapon to sa tuyang paboritong music digdi na pwede tang gamiton tabi sa Saindo. Sa tuyang pagpaaram digdi po sa tuya na programa. Okay. O na, medyo naiba naman lamang ang music tadi. May iba naman lamang sa tuyang music. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Pizza 6, tabi ha. Advance Happy Fiesta po sa mga taga Banwang Daraga. Yan. Okay. Ay, bakit? Sandali lang. Bakit wala? Ito. Okay na ko, Kuya Nems, kang liver aid ko? May saro pa? Okay na? Kompleto na? Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Mga tugang, salamat kan sa lupang antabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Masunod na po si Monsignor Noe de los Santos. Mabuhay. Oh, leaving on that midnight